A Craobh Peile Mionúr All Electric Ireland, bhí Dirk Tyrone sa tóráach le canis. Rua tacht Doire, Ceann dain séireach tacht trasan in cúlbórach droch íireach tá chance ag rocks and so bhfuil cheappa cinnte in uair sé ag rocks agus in á riide cool áling fuitige chanig sé go raibh dain sé ann. Well, casa áling and son agus begánín spás fuite ag Mionúr bheith pointe áling fuite and son ag Davin Mionúr ó ard bhó go háling ige Luke Grant le pointe rivisha Lura Grodégan Tela hop begánín spás ag Luke pass áling trasna íireach den is stone make bags agus cool áling fuite ag tíre bhí running in a tastal wet shot fuir nomláin Jifrúd agus tagan sé siar agus chance ríiste Coltán has spás ag agus cool áling fuite Hallar ó Coltán fear fiomtanach chroigh sé héine thug sé pass de fear chuide thug sé brásásta sinna hart a count as an tosa sin mar cuihí nó Hargáid Nadóg sé an sa an éan baile chuide agus an écht sin